maiv zoux ga'hlo deix naaiv. Laengz zingh oc. Laengz zingh yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun mbuo yietc zungv yaac aengx nduov wangc ziangx nyei duqv nzuonx taux naaiv singx dinc daaih fu-sux ninh oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv nduov dorh laai mbuo, dorh meih mbuo yiem go nyei mv baac ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo hnamv oc, daaih taux nziaauc mbuo Alaska jiu-baang, daaih mangc mbuo jiu-baang oc. Laengz zingh camv nduov 20 lengh hnyangx fai dorh laai daaih nzunc fai daaih nzunc wuov Alaska se gaengh maaih jiu-baang, gaengh maaih norm cueqv wuov, yiem trailer oc. Taux yiem trailer wuov daaih mangc nzunc mbuo nor, lauh haic oc. Liuz dorh laai gorngv aengx oix daaih mangc nzunc. Dorh laai nyei waac gorngv oix daaih mangc nzunc mbuo liuz cingx daaih mingh tin-dorngh. Ninh gorngv naaiv mbuo laengz zingh oc, laengz zingh ninh nyei hnamv oc. Laengz zingh nduov dorh meih caux jienv daaih oc. Dorh meih daaih jiex oc. Daauh nzunc, yie naaiv daauh nzunc daaih liuz naaiv, daaih maac deix oc, daaih njaaux deix mbuo. Laengz zingh wuov Tin-Hungh dorh jienv 13 mbuo oc, fai yie mbuo yiem go nyei mingh nzuonx ndiev maengx mingh California nziaauc liuz gux. Ninh mbuo aengx naaiv laengz zingh. Mv zeiz mingh nziaauc liuz gux. Ninh nyei maa nyei gux mv zeiz. Ninh gorngv naaic nziaauc liuz gux nzuonx nyei. Liuz laengz zingh oc, Tin-Hungh dorh jienv wuov goux jienv muangx mingh ndiev California mangc liuz ninh nyei die nongx die fai muangx. Ok, laengz zingh Tin-Hungh nongx die dorh jienv muangx nzuonx daaih oc. Naaiv mbuo laengz zingh haic zungv nduov mbaix buoz zipv mbuo a'hneiv aengx nzuonx daaih oc. Ok, nor nduov wuov mbuo yaac maaih nduov wuov nyanc singx hnaangx oc. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx oc, se nduov wuov mbuo daaih mangc deix gaax mbuo nyanc singx hnaangx nyei eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz oc. Nyanc singx hnaangx se mbuo nyanc singx hnaangx se mbuo zoux hnangv naaiv se weic jangx taux Ziouv Yesu nyei domh en zingh. Yietc norm en hlo haic oc. Weic njiec naaiv baamh gen daaih laengz bun mienh mborqv, laengz daaih bun mienh saauc yaac laengz dorh ninh nyei sin njiec daaih bun mienh zoux doqc. Weic haaix dauh? Weic mbuo, weic mbuo zuiz-mienh, weic mbuo baamh mienh aqv. Ninh daaih naaiv zoux naaiv deix jauv se weic mbuo. Ih hnoi mbuo yaac nyanc naaiv donx singx hnaangx, mbuo se jangx taux Yesu nyei naaiv norm domh en zingh. Weic zuqc mbuo naaiv zuiz-mienh aqv. Zuiz-mienh aqv, ninh daaih njoux mbuo zuiz-mienh aqv. Ninh longc hnyouv njoux, ninh dorh ninh nyei en daaih njoux mbuo, laengz dorh ninh nyei sin aqv, guangc jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, tutv guai njang-laangc nyei weic njiec naaiv baamh gen bun mienh hoic aqv. Hoic se bun mbuo oix duqv njoux nyei. Naaiv se Yesu zoux nyei gong. Ih hnoi mbuo juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx se weic mbuo jangx taux naaiv norm domh en zingh oc. Ndaangc mbuo oix nyanc naaiv donx singx hnaangx, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo oc. Zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo jiex daaih mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai mbuo gorngv haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai oc, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh fai dorngc mbuo nyei hmuangv doic fai dorngc mbuo nyei auv, dorngc mbuo nyei nqox, dorngc fu'jueiv fai dorngc jiu-baang oc. Gorngv dorngc naaic mbuo wuov lomh nzoih zaah liuz, naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux tov zuiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc singx hnaangx. Se gorngv yie kungx zuov hnangv, zuov taux yie gorngv mv dorngc haaix dauh, mv dorngc Tin-Hungh liuz, mv dorngc auv doic, mv dorngc hmuangv doic, mv dorngc jiu-baang liuz, yiem daaih nyanc singx hnaangx naaiv, mbuo yietc seix nyanc singx hnaangx. Weic zuqc mbuo naaiv zanc-zanc mbuo zoux nyei jauv naaic dorngc nyei. Gorngv mbuo zuov duqv naaiv, mbuo yietc seix mienh mbuo mv haih duqv nyanc singx hnaangx oc. Zuov taux mbuo dunh yunh liuz, mbuo mv dorngc liuz, mbuo se nyanc singx hnaangx naaiv, liuz mbuo maiv ziangh hoc haih dunh yunh oc, maiv hnoi dunh yunh. Hnangv naaic, mbuo weic zuqc yiem naaiv zuiz, zuiz nyei baamh gen oc, zuiz gunv jienv mbuo naaiv, mbuo haih zoux dorngc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih zaah liuz, mangc a'hnoi fai nyei hnoi fai nyei hnoi hlaax jiex daaih oc, mbuo zoux haaix nyungc dorngc naaic, mbuo daux gaux nyiemc zuiz tov liuz Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc oc. Hnoi mbuo yiem maaih nyanc singx hnaangx oc. Gorngv taux nyanc singx hnaangx oc, haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Yiem naaiv norm baamh gen nyei baamh mienh, haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Se dongh sienx ninh nyei mienh maaih leiz. Sienx Yesu nyei mienh mv deix naaiv maaih leiz nyanc singx hnaangx hnangv. Naaiv mbuo ndaangc nyanc singx hnaangx, mbuo mangc deix singx hnaangx nyei Ging-Sou. Mbuo yiem naaiv nduov Maako 14 zaang 22 yiemc mingh taux 24 yiemc oc. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx yaac gorngv, Zipv jienv aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac cunv bun ninh nyei sai-gorx hopv, cunv bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo yietc zungv ziouc juangc wuov norm zaanv hopv. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se weic meih mbuo, se weic mienh camv zuqc liouc cuotv daaih oc. Hnangv naaic, mbuo nyanc norm njuov se beiv taux Yesu nyei sin oc. Maiv zeiz gorngv nyanc Yesu sin oc, beiv taux maeqv norm njuov naaiv beiv taux wuov Yesu zuqc mun wuov norm ziangh hoc wuov, zuqc ninh nyei sin zuqc mienh mborqv oc, fai zuqc nduov mienh zoux doqc wuov, wuov norm mun nyei kouv naanc wuov oc, se beiv taux maeqv njuov oc, njuov maeqv nqoi wuov oc. Nyanc naaiv norm njuov se weic zipv ninh, weic nyanc naaiv donx nqa'haav laai nyei hnaangx oc. Yesu caux ninh sai-gorx mbuo juangc jienv nyanc yietc paaiv waac mbuox ninh sai-gorx mbuo, lomh nzoih juangc jienv, meih mbuo zuqc hnangv naaiv nor zoux taux yie aengx daaih. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo benx Yesu nyei sai-gorx mouz laanh mienh naaiv nor, mbuo yaac ei jienv naaiv nyanc singx hnaangx oc. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo yaac nduov, hnangv jangx mbuo gorngv jiex nor, mbuo lomh nzoih dongh zanc, dongh zanc nyanc naaiv dongh zanc hopv, weic jangx taux naaiv norm duqv en zingh, weic Tin-Hungh caux mbuo yiem, se weic Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac weic caux mbuo yiem. Mbuo ganh hnyouv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv nyei hnamv, dor ziec Ziouv nyei korv-lienh, dor ziec Ziouv nyei en, yietc taux naaiv baamh gen daaih weic yie mbuo zuiz-mienh, weic yie mbuo baamh mienh zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zoux ziex nyungc, zuqc mienh dorh Ziouv mingh ding ziepc nzaangc jaax. Naaiv se weic yie mbuo nyei zuiz, mienz cuotv yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo teix ndutv yie mbuo zuiz, bun yie mbuo mv zuqc wuov njiec duih nyuoqc. Ziouv, naaiv za'gengh hlo haic nyei en, jaaix haic nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh zuiz-mienh. Ih hnoi yie mbuo yaac juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx daaih weic jangx taux Ziouv nyei naaiv norm domh en, naaiv norm en zingh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv korv-lienh yie mbuo, zaqc yie mbuo nyanc singx hnaangx. Daux gaux dengv meih taaih meih dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor Yesu gorngv, Naaiv se yie nyei sin weic meih mbuo. Hnangv naaic bun sai-gorx mbuo juangc jienv nyanc, ih hnoi mbuo yaac juangc jienv nyanc, hnangv weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en zingh oc. Hnangv nyei, nyanc liuz hnaangx, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv yie nyei nziaamv, liepc jiez ngaengc waac, yie caux meih mbuo yiem yietc liuz yiem taux naaiv norm baamh gen nyei setv mueiz oc. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv weic jangx taux norm en zingh oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou oc, mbuo daaih mangc gaax ih hnoi njiec aanx nyei Ging-Sou gorngv taux hnangv haaix nor mbuox mbuo oc, hnangv haaix nor weic mbuo baamh mienh naaiv, hnangv haaix nor yiem seix zaangc oc, hnangv haaix nor daic oc. Yie naaiv Ging-Sou yie naaiv da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 21 yiemc lorz 22 yiemc. Ih hnoi Ging-Sou mbuo i yiemc Ging-Sou nor mbuo daaih hoqc hiuv. I yiemc Ging-Sou naaiv, laaix juangc Aa^ndam zuqc daic caux Giduc juangc nangh. Mbuo daaih hoqc hiuv gaax, weic haaix diuc mbuo zuqc daic aqv? Weic haaix diuc mbuo zuqc juangc naaiv deix i laanh, naaiv doix mienh oc, fai naaiv laanh mienh naaiv zuqc daic liuz mbuo yaac weic haaix diuc yaac caux yietc dauh kuv mienh mbuo yaac haih duqv nangh daaih? Weic haaix diuc mbuo zuqc daic? Weic haaix diuc mbuo yaac duqv nangh? Mbuo kungx gorngv daic nangh mbuo liemh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv taux gorngv hnangv haaix nor mbuo daaih ih hnoi mbuo daaih mangc gaax oc, mbuo zieqv duqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux haaix dauh daic. Maiv zeiz zinh ndaangc daic liuz mbuo aengx caux haaix dauh aengx nangh daaih oc. Mbuo lomh nzoih hoqc hiuv oc, mbuo lomh nzoih nduov gapv hnyouv tov Singx Lingh dorh mbuo oc, tov Singx Lingh dorh mbuo koi mbuo hnyouv bun mbuo bieqc hnyouv taux ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv se dongh wuov bun mienh nangh daaih nyei Ziouv. Ziouv, ih hnoi yie mbuo oix hoqc hiuv nyei Ging-Sou se bun yie mbuo hiuv taux, yie mbuo oix hiuv taux gorngv juangc yietc laanh mienh zuqc daic mv baac maiv zeiz zinh ndaangc daic yie mbuo aengx juangc yietc laanh mienh aengx nangh daaih oc. Yie mbuo oix hiuv taux naaiv deix jauv. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc oc, tov Singx Lingh zoux fin-saeng yiem yie mbuo mbu'ndongx norm ziangh hoc koi nqoi yie mbuo mouz laanh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih zaah duqv cuotv, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih samx cuotv naaiv deix i yiemc Ging-Sou nyei waac-nyouz, bun yie mbuo haih zieqv duqv. Ziouv aac, yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, baac Ziouv aac, yie benx yietc dauh domh zuiz-mienh, maiv puix faaux naaiv gorngv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yie mienz cuotv nyei zuiz bun yie norm ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie gorngv oc. Tov Ziouv longc nyei nzuih, longc nyei mbietc, longc nyei waac gorngv Ziouv nyei waac zunh cuotv bun mbuo jiu-baang dauh dauh bieqc hnyouv, bun mbuo haih, bun ninh mbuo haih sienx wuonv, mbuo nyei liepc wuonv, sienx fim yiem Ziouv, yiem Tin-Hungh oc. Ziouv, yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou naaiv daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Zinh ndaangc naaiv deix, naaiv doic mienh yiem E^nden Huingx, mbuo maiv hiuv duqv gorngv E^nden Huingx naaic Tin-Hungh zeix daaih, zeix naaiv doic mienh oc, zeix naaiv dauh mienh daaih yiem naaic ndongc haaix lauh. Ging-Sou mv mbuox mbuo. Ging-Sou mv duqv gorngv duqv mengh gorngv ninh mbuo yiem naaic duqv 200, 300, 400, 500 hnyangx fai oc. Ging-Sou maiv gorngv duqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem naaic E^nden Huingx naaic ndongc haaix lauh oc, ndongc haaix lauh mi'aqv. Liuz, nyungc-nyungc bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh baav ninh mbuo, Tin-Hungh donv ninh mbuo, mbuox yiem naaiv huingx gu'nyuoz naaiv zungh zungh biouv naaiv, meih mbuo naaic nyanc duqv nzengc aqv. Cuotv njiec naaiv zungh naaiv meih mbuo cin-maanc maiv dungx nyanc oc. Se gorngv meih mbuo nyanc naaiv zungh biouv naaiv meih mbuo zuqc daic aqv. Tin-Hungh donv liuz ninh mbuo mv baac ninh mbuo maiv muangx, jiex daaih zuqc daic oc. Nor mbuo mangc gaax oc. Ih hnoi mbuo se maaih buo norm a'leiz mbuo daaih hoqc hiuv deix taux naaiv deix i yiemc Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 21 yiemc mingh lorz 22 yiemc, mbuo maaih buo nyungc, buo nyungc a'leiz mbuo daaih hoqc hiuv taux naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Weic haaix diuc laaix Aa^ndam caux Haawaa bun baamh mienh dauh dauh zuqc daic? Mbuo jangx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, mbuo oix hoqc hiuv taux nyei se baamh mienh zungv maiv zoux haaix nyungc zuiz zic duqv daic. Mbuo daaih hoqc hiuv jangx jienv oc. Da'nyeic nyungc, mbuo baamh mienh zungv maiv zoux haaix nyungc zuiz, maiv hnangv Aa^ndam mbuo mingh nyanc naaiv zungh biouv aqv. Liemh nziouv yie zungv cuotv seix daaih liemh nziouv yie zungv mv caaiv daic jiex. Mbuo nyei ngaatc ninh mv baac zungv ninh ngaatc zungx nyei haeqv ninh ndaix mbuo zungv mv mborqv daic jiex. Mv baac zoux nyungc yie zuqc daic aqv. Da'faam, kungx hiuv duqv gorngv cuotv seix daaih butv baengc fai gox daic. Mbuo naaic hiuv duqv hnangv naaic oc. Mbuo cuotv seix daaih naaiv, mbuo hiuv naaic, gorngv cuotv seix daaih butv baengc, daaih mienh butv gau baengc daic mi'aqv, fai gox gau ziouc zaangv buangv daic aqv. Mbuo hiuv duqv deix i nyungc hnangv, mv baac maaih nyungc mbuo mv hiuv aqv. Maiv zuqc gox, maiv zuqc butv baengc, yaac daic nyei wuov. Ih hnoi mbuo maaih buo nyungc mbuo zuqc hoqc hiuv oc. Yiem naaiv mbuo nyei Ging-Sou ih hnoi se da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 21 yiemc lorz 22 yiemc, i yiemc Ging-Sou oc, bun mbuo daaih hoqc hiuv. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv haaix nor, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc duqv nangh daaih. Weic haaix diuc hnangv jangx mbuo gorngv jiex naaiv, yie naaic cuotv seix daaih maiv zoux dorngc jiex haaix nyungc zuiz, zuiz duqv daic, yaac zuqc daic. Da'yietv norm eix leiz, Aa^ndam daic weic haaix diuc dauh dauh mienh yaac zuqc daic? Aa^ndam daic weic haaix diuc dauh dauh mienh yaac zuqc daic? Yiem naaiv da'yietv joux waac oc, Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 21 yiemc, da'yietv joux waac, baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic oc. Laaix Haawaa dorh ziangh maengc tiuv cong-mengh. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc daic aqv. Haawaa, Aa^ndam nyei auv, dorh ziangh maengc yietc liuz nyei maengc yiem E^nden Huingx nyei maengc naaiv, yietc liuz yiem wuov naaic maiv zuqc daic aqv. Yiem taux maanc gouv maanc doic, ninh daaih dorh naaiv ziangh yietc liuz nyei maengc naaiv mingh tiuv cong-mengh. Weic zuqc wuov zungh biouv naaic zuqc naang nduov. Haawaa gorngv, Tin-Hungh hatc meih mbuo, maiv bun meih mbuo nyanc naaiv zungh biouv naaiv se benx, se gorngv meih mbuo nyanc liuz zungh biouv naaic meih mbuo guai hnangv Tin-Hungh nyei, meih mbuo hiuv maanc nyungc hnangv Tin-Hungh hiuv nor. Hnangv naaic Haawaa gorngv, O, se gorngv hnangv nor naaic yie mv baac oix aqv. Yie mv baac oix guai hnangv Tin-Hungh, yie oix hiuv maanc nyungc. Hnangv naaic ninh se daaih dorh ziangh maengc mingh tiuv cong-mengh. Cong-mengh naaic gauh longc jienv ziangh maengc aqv. Ninh mingh tiuv cong-mengh. Liuz ninh maiv muangx Tin-Hungh hatc nyei waac oc, tiuv cong-mengh. Mbuo mangc gaax yiem naaiv Tin Deic Douh da'faam zaang da'luoqc yiemc oc. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Dongh naaiv aqv. Daaih gorngv naaiv zungh biouv naaiv, se gorngv nyanc liuz bun mienh guai naaiv, yie za'gengh longx haic. Yie za'gengh oix nyanc, yie za'gengh oix guai aqv. Hnangv naaic ninh se daaih oix guai liuz, ninh dorh yietc liuz nyei maengc, mv zuqc daic nyei maengc, dorh mingh tiuv cong-mengh weic naaiv daic nyei gorn-nyuonh cuotv. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Weic naaiv wuov laaix Aa^ndam zuqc daic dongh naaiv, weic zuqc Tin-Hungh donv naaiv zungh biouv, mbuo nyanc liuz zungh biouv nor meih mbuo zuqc daic aqv. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh donv nyei waac, ninh mbuo gaeqv daaih nyanc liuz. Hnangv naaic, Aa^ndam cingx daaih zuqc daic. Aa^ndam daic naaiv, da'nyeic nyungc yie oix zuqc daic daaih jienv. Weic zuqc mbuo benx Aa^ndam nyei fun-faqv. Aa^ndam zoux zuiz daaih, cingx daaih linh jienv mbuo. Mbuo taux hnangv loz-hnoi mienh gorngv nyei waac, yietc tongv mbiauz nor, se gorngv maaih dauh zueiz nor, yietc zungv zueiz nzengc aqv. Weic zuqc ninh zoux nyei zuiz naaic linh zuqc mbuo. Hnangv naaic, daic nyei gorn-nyuonh se yiem naaiv orqc. Aa^ndam laaix weic haaix diuc daic, zungv baamh mienh zuqc daic, se weic naaiv Aa^ndam daic liuz mbuo yaac zuqc daic caux jienv orqc. Mbiv maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic. Yiem naaiv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou 22 yiemc orqc, da'yietv joux waac orqc. Yiem naaiv mbuo daaih mangc gaax Lomaa da'hmz zaang 12 yiemc orqc. Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen. Laaix Aa^ndam nduqc laanh mienh baamz zuiz, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx liuz, ninh mbuo zuqc cuotv E^nden Huingx liuz, ninh mbuo bieqc naaiv baamh gen. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem E^nden Huingx naaic, ninh mbuo mv duqv yiem baamh gen, ninh mbuo yiem E^nden Huingx hnangv. Mv baac Tin-Hungh, ninh mbuo dorngc liuz zuiz, Tin-Hungh zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx liuz, ninh mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen cuotv liuz E^nden Huingx bieqc baamh gen hnangv naaic, ninh mbuo ziouc dorh jienv zuiz bieqc baamh gen daaih. Ninh mbuo maaih gu'nguaaz, maaih gu'nguaaz yiem naaiv, yiem E^nden Huingx nyei ga'nyiec baamh gen liuz, gu'nguaaz aengx maaih gu'nguaaz, aengx maaih gu'nguaaz, maaih ga'taux mbuo. Mbuo za'gengh benx ninh fun-faqv nyei. Hnangv naaic ong-taaix-ngaeqv zuqc daic, mbuo yaac zuqc daic fih hnangv nyei. Zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Dongh naaiv ninh mbuo dorh zuiz bieqc baamh gen daaih, zuiz bun mbuo zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic. Dongh naaiv zuiz nyei gorn-nyuonh, daic nyei gorn-nyuonh naaiv, ih hnoi mbuo cingx daaih zuqc daic oc. Weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Nyei ong-taaix-ngaeqv baamz zuiz nyei, gorngv dauh dauh baamz zuiz. Hnangv naaic mbuo benx baamz zuiz nyei mienh, mbuo se zuqc benx zuqc daic nyei mienh oc. Baamh mienh daic se daic sin-sei hnangv oc. Juangc Aa^ndam daic se daic lingh wuonh. Mbuo kungx gox hiuv duqv gorngv mbuo daic hnangv. Mbuo nyei sin-sei naaiv, mbuo baamh mienh nyei sin-sei naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic naaiv, daic mbuo nyei sin-sei hnangv. Mv baac dongh mbuo juangc Aa^ndam nyei wuov norm mou, wuov norm mou zeiv, mbuo nyei liemh mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Hnangv naaic, juangc Aa^ndam se daic se weic daic lingh wuonh caux jienv oc. Sienx maiv sienx nyei mienh naaiv, ninh mbuo cuotv seix yietc nzunc, ninh mbuo zuqc daic i nzunc weic haaix diuc? Cuotv daauh nzunc seix daaih yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie cuotv seix oc. Cuotv seix daaih, mbuo zuqc daic nzunc mbuo nyei sin-sei. Da'yietv nzunc. Da'nyeic nzunc mbuo zuqc daic se daic mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic dongh wuov mbuo sienx nyei mienh, mbuo sienx daaih nyei mienh, cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc hnangv. Cuotv seix i nzunc mbuo daic yietc nzunc. Haaix nor cuotv seix i nzunc? Cuotv daauh nzunc seix yiem mbuo nyei maa ga'sie mbuo cuotv daauh nzunc seix. Da'nyeic nzunc mbuo cuotv seix yiem Singx Lingh. Hnangv naaic haaix dauh cuotv seix yiem Singx Lingh, bun Singx Lingh aengx yungz nzunc mbuo. Singx Lingh hnangv yungz mbuo, Singx Lingh tengx mbuo fioux mbuo cing-nzengc daaih. Dongh mbuo zuqc lingh wuonh zuqc daic nor, mbuo mv zuqc daic aqv. Hnangv naaic, Yesu daic mingh biopv jienv buo hnoi, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. Hnangv naaic mbuo sienx ninh nyei mienh fih hnangv nyei, Singx Lingh aengx zoix yungz jiex, Singx Lingh aengx bun mbuo nangh daaih. Hnangv naaic mbuo cuotv i nzunc seix, mv baac mbuo daic yietc nzunc. Daic yietc nzunc se daic mbuo nyei sin-pei, sin-sei fai sin-pei oc. Dongh mbuo ih zanc mbuo ziangh norm maengc niaa, weic zuqc mbuo norm maengc naaiv nie benx daaih hnangv. Mbuo taux ziangh hoc mbuo nyei qiex nzengc, mbuo nyei hnyangx-jeiv nzengc fai oc, mbuo nyei qiex nzengc nor, mbuo zuqc fungx nzuonx benx nie. Naaiv mouz dauh mienh, sienx nyei mv sienx nyei mienh, yaac zuqc daic norm sin-sei. Mv baac mbuo sienx nyei mienh naaiv daic yietc nzunc, daic norm sin-sei hnangv oc. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic. Se gorngv mv sienx nyei mienh, liemh sin-sei yaac zuqc daic, liemh lingh wuonh yaac zuqc daic, weic zuqc mbuo zuqc daic i nzunc. Mbuo daic yietc nzunc hnangv. Baamh mienh yaac hnangv wuov nor, weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Yiem naaiv da'nyeic joux waac oc, 21 yiemc, da'nyeic joux waac. Da'nyeic norm eix leiz, oix sienx kaux Yesu nyei qaqv nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc, mbuo maiv zuqc daic oc. Mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oc, duqv nangh daaih oc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou 22 yiemc da'nyeic joux waac, hnangv nor haih duqv nangh daaih, weic zuqc mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Yesu nyei domh qaqv fai Yesu nyei qaqv bun mbuo duqv nangh daaih. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Yesu nyei qaqv nor, mbuo maiv haih duqv nangh. Nangh dongh haaix? Nangh dongh mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc njiec deic nyuoqc, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo maiv zuqc mietc oc. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc da'nyeic joux waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv mbuo duqv nangh daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc sienx kaux Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn oc. Mbuo daaih duqv nangh daaih oc. Weic yietc laanh mienh zoux yietc nzunc kuv sic njiec naaiv baamh gen daaih, zoux yietc nzunc kuv sic mbuo teix nzengc yietc zungv maanc mienh nyei zuiz. Dongh wuov mbuo zuqc daic wuov norm lingh wuonh wuov, Yesu tengx mbuo mietc mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo mv zuqc daic se weic Yesu nyei domh qaqv. Hnangv naaic maaih nduqc dauh Yesu hnangv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo maiv zuqc mietc fai bun mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Se weic zuqc ninh daaih teix mbuo, mbuo juangc ninh zuqc nangh daaih. Yiem naaiv Gong-Zoh da'4 zaang 12 yiemc, cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh dauh haih bun mienh duqv njoux. Cuotv liuz Yesu hnangv. Cuotv liuz Yesu norm mbuox se cuotv liuz Yesu norm buoqc zaangc aqv. Dongh naaiv nduqc norm mbuox, dongh naaiv nyungc nduqc nyungc buoqc zaangc hnangv yiem naaiv baamh gen naaiv, bun mbuo haih duqv njoux oc. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv zeiz ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Maiv maaih ganh norm mbuox. Maiv gunv ninh mbuo sienx haaix nyungc ndaamv-lungh, janx-yiem fai miuc fai วัด fai haaix nyungc, yiem naaiv buangv nzengc naaiv lungh ndiev, maiv norm duqv mingh tin-dorngh, maiv norm duqv njoux. Yesu yaac nduqc nduqc norm mbuox hnangv, dongh Yesu Giduc, dongh naaiv nduqc norm mbuox bun mbuo duqv njoux hnangv oc. Mbuo sienx kaux. Fih hnangv yaac yiem naaiv I^saa^yaa 43 zaang da'1 yiemc, Yie se yie ganh, yie se yie ganh, yie ganh zoux Ziouv aqv. Zoux Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Ziouv, njoux Ziouv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh dauh njoux Ziouv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih ganh dauh njoux Ziouv bun mbuo haih duqv njoux. E^se^ken yaac fih hnangv nyei oc. Yie naaiv gorngv taux naaiv, da'yietv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv laaix Aa^ndam caux Haawaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc daic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo ih hnoi mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic, mbuo mv zuqc daic se weic Tin-Hungh oc. Zoux bun lungh ndiev maanc mienh zuqc daic mv baac aengx duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Weic laaix Aa^ndam caux Haawaa zoux bun mbuo lungh ndiev mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun Yesu njiec baamh gen daaih daic weic mbuo, dongh mbuo nyei zuqc daic wuov norm zuiz fai zuqc daic wuov norm qaqv fai zuqc daic wuov diuh maengc, wuov lingh wuonh nyei maengc, Tin-Hungh tengx mbuo, Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun Yesu daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz, div mbuo zuqc daic, ninh daic div mbuo nyei oc. E^se^ken oc, 8 zaang da'4 yiemc. Mangc maah! Mouz dauh mienh nyei maengc benx yie nyei. Maiv gunv diex maac fai fu'jueiv nyei maengc yaac benx yie nyei. Haaix dauh mienh baamz zuiz, wuov dauh oix zuqc daic. Maiv gunv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo maaih jienv ga'sie ziangh hoc maiv gaengh yungz yaac Tin-Hungh nyei. Naaiv norm maengc Tin-Hungh bun daaih. Gox ndongc haaix, lunx ndongc haaix yaac Tin-Hungh bun daaih naaiv norm maengc naaiv. Mbuo maaih maengc jangx, mbuo maaih qiex tauv se Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic, Tin-Hungh gorngv maiv gunv mbuo zoux diex maac fai zoux ong-gux fai fu'jueiv yaac benx ninh nyei. Se gorngv mbuo baamz zuiz nyei mienh nor, meih mbuo zuqc daic aqv. Ih hnoi mbuo haiz liuz, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx benx baamz zuiz nyei mienh. Se gorngv mbuo mv benx baamz zuiz nyei mienh, mbuo mv zuqc Tin-Hungh pai mbuo guangc oc. Mbuo lomh nzoih goiv hnyouv nzuonx daaih. Maiv gunv mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo maaih qangx zoux dorngc, mv baac ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx weic zuqc Tin-Hungh nyei en naaic zuov jienv mbuo, sung jienv ninh nyei buoz, oix mbuo bieqc daaih yiem ninh nyei la'kuotv la'hlorpv mbuo. Hnangv naaic, mbuo goiv hnyouv haaix zanc, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz wuov norm ziangh hoc oc. Da'faam norm eix leiz, weic Yesu duqv ziangh jienv, weic Yesu mbuo cingx daaih duqv ziangh jienv. Naaiv Ko^lo^si da'2 zaang 7 yiemc, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Mbuo zuqc yiem Yesu gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Mbuo nyei sienx fim naaic zuqc yiem Yesu gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Hnangv haaix nor njiec nzungh? Njiec nzungh se beiv taux mbuo muangx ninh nyei waac. Muangx Yesu nyei waac naaic hnangv mbuo njiec nzung aqv. Dongh mbuo muangx ninh nyei waac naaic, ceix mbuo wuonv jiex daaih aqv. Ceix mbuo yiem, ceix duqv wuonv oc. Se gorngv mbuo mv muangx ninh nyei waac nor, mbuo nyei nzung naaic mv njiec. Mbuo nyei sienx fim naaic mv njiec nzung aqv. Liuz mbuo sienx nyei jauv naaic yaac maiv wuonv. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzung nor. Yiem Yesu gu'nyuoz naaic benx hnangv zuqc muangx ninh nyei waac, muangx ninh gunv fai muangx ninh nyei waac, Janx-Meigaa waac gorngv obey. Zuqc muangx ninh nyei waac. Se gorngv maiv muangx ninh nyei waac nyei mienh, mbuo ceix jiex daaih se sienx duqv wuonv, benx sienx duqv wuonv nyei mienh. Hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv Baulo se fiev daaih bun taux Ko^lo^si jiu-baang aqv, meih mbuo yaac zuqc hnangv naaiv nor. Meih mbuo zuqc laengz zingh, zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo nyei sienx nyei, meih mbuo sienx fim naaic zuqc sienx duqv wuonv nyei. Meih mbuo nyei nzung yiem Yesu gu'nyuoz meih mbuo zuqc njiec nzung ndo nyei. Oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Yesu nyei waac. Yiem Yesu gu'nyuoz eix leiz se oix zuqc sienx kaux Yesu, sienx kaux muangx waac, maiv maaih nyiec nyei za'eix. Dongh naaiv mbuo nyei njiec nzung, njiec nzung nyei eix leiz se hnangv nor. Yiem naaiv Yo^han 3 zaang 15 yiemc, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei sienx fim yiem Yesu nyei gu'nyuoz nyei fai? Ih hnoi mbuo yiem Yesu nyei gu'nyuoz hnangv njiec nzung nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor yiem Yesu gu'nyuoz hnangv njiec nzung nyei mienh nor, mbuo se benx sienx kaux Yesu nyei mienh. Hnangv naaic mbuo nyei yietc liuz nyei, mbuo yietc duqv yietc liuz nyei maengc yiem ninh orqc. Mbuo nyei Ging-Sou se nangv nyei. Ih hnoi se wuov maaih mbuo naaiv yiem bun mbuo daaih hoqc hiuv taux mbuo laaix yietc Aa^ndam zuqc daic mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc nangh. Mbuo daic se daic mbuo nyei sin-zei hnangv. Mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic. Ih hnoi mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic aqv. Dongh mbuo sienx daaih wuov deix naaiv, mv baac mv sienx daaih nyei wuov deix naaiv, liemh sin-peix liemh lingh wuonh zuqc daic. Cuotv yietc nzunc seix zuqc daic i nzunc. Ih hnoi mbuo naaiv cuotv seix i nzunc mbuo daic yietc nzunc hnangv oc. Cuotv seix yiem diex maa, cuotv seix yiem Singx Lingh, liuz mbuo nyei sin-seix zuqc daic hnangv. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic orqc. Ging-Sou nangv nyei, mbuo maiv haih gorngv duqv ndongc haaix mengh nor, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mbuo orqc, koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh. Naaiv yie loc gorngv jiex daaih nor, yie haih bun lai mbuo, mv baac meih mbuo oix nyanc kuv nor, mbuo ganh zouv aqv. Oix nyanc ndongc haaix maaih mueiz meih mbuo ganh dorh mingh zouv. Yie zorqv Ging-Sou fiev jienv naaiv bun meih mbuo yaac meih mbuo dorh nzuonx mingh, meih mbuo ganh zaah. Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, bun mbuo ganh bieqc hnyouv hnangv nor. Tov Singx Lingh ganh dorh mbuo. Yie bun jienv lai hnangv oc. Yie mv haih zouv, mv duqv kuv mbuo nyanc, mbuo nzuonx mbuo ganh zouv. Oix nyanc ndongc haaix maaih mueiz mbuo ganh hietv nzauv. Oix hiuv duqv bieqc hnyouv ndongc haaix ndo meih mbuo ganh zaah. Mv zeiz gorngv mbuo buatc liuz Ging-Sou naaiv mbuo, yie gorngv liuz mbuo nzuonx mingh baac aqv. Da'hnangv yie zouv lai mbuo, mbuo kuv mv kuv mbuo la'guaih hopv liuz ziangx. Hnangv naaic, kuv naaic mbuo mv dungx nyanc yie hopv nyei lai, yie zouv nyei lai oc. Meih mbuo dorh jienv lai nzuonx mingh mbuo ganh zouv. Oix hietv nzauv ndongc haaix nzaaih fai ndongc haaix maaih mueiz baengv nor ndongc haaix camv, caux laaix saepv laaix mbuo ganh hietv. Mbuo lomh nzoih daux gaux, mbuo lomh nzoih souv jienv sin oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh zoux fin-saeng yaac ging jienv hnyouv bun yie mbuo mv dungx la'kuqv mv deix i yiemc Ging-Sou bun yie mbuo gorngv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc daic mingh mv baac Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo aengx duqv nangh daaih, weic zuqc yie mbuo benx zuiz-mienh. Yie mbuo daic se yie mbuo zuqc daic norm